Sakantiko nimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-ona da·alba changsate na·simangna anga application ga·sugipako ra·batenga, ian Rummy application ong·a mo. Indakeming ripengrang na·simang register ka·ani process-de namen easy petanga, na·simang register altudede na·singni phone number-chi register ka·eming na·song tangka kamai ra·na gita man·gen. Indakeming register ka·ani process-kode mesokatsoajok. Aro phone number-ko mangmang gapate OTP submit ka·e, na·a open ka·ani ja·mano indakgipa interface ong·katgen. Indakeming ripengrang na·simang ia application-ko na·simangna video-ni description-ni link-ko on·atenga, angni link-oniko re·ange na·simang download ka·bo, game-rangko kal·bo. Indakeming tangka kamai ra·bo. Indakeming na·simang iano easy batsranggipa na·simangna game-ko anga na·simangna mesokatna gita sienga. Ia game-ara iano dingtang dingtang game-ni option-rang bang·petanga, indiba na·simang altu batsranggipa darangba matcha rokrokna nanggijagipa game-ko anga na·simangna agantenga. Ua game-ara Ludo game. Ia Ludo game-kode gimikan man·aia aro gimikan changjanba kattaen dongja, changjanani kattaen dongja. Indakeming ripengrang ia application-ko download ka·genchimode na·a sign up bonus-kode 15-kode man·telgen, 15-chi na·a kal·emara tangkarangko bariatna gita man·gen. Iano nikenggen, anga 29 tangkako man·jok, indiba 15 sign up bonus man·a, man·chongmotgen, anga iano Ludo kal·eming man·jok mo. Ludo-ko na·a, Ludo-ko open ka·atjok ong·ode iano nikgen, na·a sakgnigipao kal·aibo, uno na·a ta·raken cheaigen. Skanggipa napna man·chenggipade, aro guti rongbrioni skanggipa napna man·chenggipade, rongsa napna man·oba, uan cheaigen okamo. Gongsaoni 50-ona na·a kal·na gita man·gen. Gongsaoni a·bachengna kal·na gita man·aigen. Ia tangsekgipa play-ni button-o sin·debatemingra anga da·o kal·e mesokatja, somoirang bilongen ro·gen, uni gimin anga kal·e mesokatja ripengrang mo. Indakeming ripeng na·simang anga aganatna nangenga. Na·song iano sakbrigipaoba kal·na gita man·gen, indiba indakpile somoi nanga aro ripengrang. Sakbrigipao da anga kal·naba arata bilongen somoi nangani gimin. Indiba iano sakgnigipao kal·aibo, unon ta·raken na·a tangkako man·aigen. Ama ong·ode. Indiba salandide chang 10 kal·aoni chang 5-de na·a amaigen aro chang 10 kal·aoni na·a chang 2-rangsa siaigen. Indake na·a idea-o pangchake kal·genchim ong·ode. Indakeming dingtang dingtang game-rang na·song namnikgipa game-rang kal·na sikgenchim ong·ode iano kal·na gita man·gen. Indakeming iano anga mingsa game-ko aganatenga na·simangna Rummy. Iara, ia Rummy-ba bilongen ianode nama, bang·e tangka nangja. Indakeming iano anga aganatenga, na·a cheja ong·ode iano sakgnigipao kal·genchim ong·ode na·a gongbri sianggen. Indiba entry-de 0.050 sign. Entry-de mo. Minimum entry. Indiba point-ni kri na·a tangkarang re·anggen. Uan batgipaan gongbri aro kumi batgipara 0.05. Ia tangkasa bon·angen kal·genchim ong·ode Rummy-ba bilongen nama iano kal·nade. Aro ta·raka sakgnigipao kal·na man·a. Aro sakdokgipabana kal·na gita man·gen. Rummy application-oba. Indakeming ripengrang anga na·simangna agantaina namnikenga. Indakeming ia andar bahar inenggipa na·a kal·genchim ong·ode tangka add ka·na gita nanggen. Andar bahar-ra iano kal·genchim ong·ode na·a tangka add ka·na gita nanggen, tangka add ka·osa na·a iano kal·na gita man·gen. Ia tangkako add ka·genchim ong·ode na·a ianona re·bana gita nanggen, ia aro ia chibak na·a add cash inggipako nikenggen mo. Ia add cash inggipako nikengon, iano na·a baitani tangka add ka·na sika man·gen. Iano 100, indakeming 200, 500, 1000, 2000, 5000. Ia tangkarangko na·a add ka·e kal·genchim ong·ode, aro bate tangkarangko bang·e man·batgen. Indakemingara ripengrang na·song sign up bonus-chin kal·na gita man·aigen, na·simang tangkarang dongjagenchim ong·ode mo. Indiba na·a withdraw ka·na, na·a kal·eming cheatbo 200, 200 cheatbo. Withdraw, badiaba application-rangde withdraw ka·na 100 add ka·chengna gita nangaia, jeta chegenchim ong·oba. Indiba na·a 200 amgenchim ong·ode, 200 amgenchim ong·ode na·a tangka 100-ko withdraw, add ka·atbo indakeming withdraw ka·e ra·bo bas. Easy method. Ripengrang mamung loss dongja. Indiba na·song sign up bonus-chin kal·bo aro mo, na·songko tangka add ka·pepetim kal·bo ine aganjaenga, indiba na·song sign up bonus-chi kal·bo, na·simangni idea-o pangchake. Iano dingtang dingtang game-rang bang·petenga, Tiger, maibaba donga, donga nikenga, Dragon versus Tiger-ba dongenga, ma dongjama? O, dongachimde. Dragon versus Tiger, iaba donga, iaraba. Dragon versus Tiger donga, iara, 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 iara. Mo, Dragon versus Tiger donga. Unikode tin pattiba donga. Tin patti chandimunda donga. Unikode Pocket X-ba donga, iaba nama namade iaba. Indiba tangka add ka·na nanga, iarangko kal·na gita de. Indiba ianode tangka kal·na, iarangode tangka add ka·na gita nangja. Altu batsrangbade uan na·simangna anga Ludo-an ong·aia, ripengrang. Ludo-de bilongen darangan gimikan ma·sigen anga chanchia. Indakemingara na·song dingtangmancha na·simangni ripengskarangna invite ka·eming kamaina sikgenchim ong·ode iano sindepna gita nanggen. Iano earn money ingipao mo. Indake nibo. Iano na·simangna anga on·atenga. Na·simang iako share ka·e kamaigenchim ong·ode, iano copy link-ko sindipemingara na·simangni share ka·ani platform application-rango na·simang share ka·e kamaina gita man·gen, jedake number 1 YouTube, number 2 Facebook, number 3 Instagram, undakeba number 4 WhatsApp mo. Indakgiparango share ka·e na·song double income ka·na gita man·gen. Indake ripengrang na·simangna anga on·atenga. Iano indake seenga ia mo, method-ko sea. Iara era MLM system dake man·a mo. Multi level marketing system dake man·a. Nang·ni ripengska download ka·gipanikoba na·a man·gen. Unikode ua nang·ni ripengskaniko download ka·gipanikoba na·a man·gen. Aro batiba gadangni gadang, gadangni gadang man·e dongaigen. Bang·a bang·gija commission-rangko na·a man·gen. Iano janapenga mo. Baditaba percent-rang man·gen aro mo. Bang·e man·jaoba, baditaba percent-ko na·a man·gen. Indakeming na·a sakpako iano janapenga. Saksa 100 tangka add ka·genchim ong·ode 0.9-rangsa man·a nibo mo. Aro 28-rangona man·gen saksaoniko. Indake bang·gijasa na·a man·aigen. Indakemingba na·a team tarigenchim ong·ode, ba baditaba sakrang nang·ni link-oniko download ka·genchim ong·ode, ba hajar lak tangkarangko man·a da. Easily na·a man·aigen ia tangkarangko mo. Indiba na·a share ka·na gita nanggen, share ka·jaode an·tangari kal·eming kamaina sikgenchim ong·ode an·tangariba kamaina gita man·gen, aro share ka·eba kamaina sikgenchim ong·ode share ka·eba kamaina gita man·gen. Indakeba option mingni dongani gimin bilongen nama ripengrang ia application. Indakeming ripengrang, na·song ia application-oniko an·tangan tangka add ka·eming saksan mangmang kamai tingtinge rona sikgenchim ong·oba na·a man·aigen, na·a ID-o pangchake kal·genchim ong·ode, na·a ludo kal·genchim ong·ode, na·a tangkako withdraw ka·e ra·na gita man·aigen. Indakeba na·a sign up bonus-chin kal·eming share ka·e kamaina sikgenchim ong·ode nang·ni ripengskarangkoba na·a man·gen. Indakeming ripengrang, iachi na·a nikenggen, iachi prize ingipako nikenggen. Ia prize ingiparangde faltuerangde, man·ja iarangkode mo, jedakeba invite ka·bo, anga an·tangan YouTube-o share ka·mongba man·ja. Iarangde faltu, indiba baditaba hajar lakrang share ba link-niko, nang·ni link-ko download ka·genchim ong·ode man·gen. Indiba indake alamala sakgittam, saksa, sakgninade on·ja ripengrang mo. Anga bang·batan Rummy-rangko share ka·bejok, indimangba anga man·ja indakgipanikode. Indiba ripengrang game kal·ede man·aro. Aro rike Rummy-rangde Vedanta aro Orbim uandakgipa dingtang dingtang application-rang gita ong·ja. Maina iade tangkako da·o withdraw ka·a, da·alan sokbaia. Da·al withdraw ka·genchim ong·ode 24 hours under-ni gisepon sokbaigen. Unbaksanaba togipa ong·ja. Aro tangka add ka·oba, na·a tangka add ka·gipachi na·a game-rangko kal·e tangkako kamai ra·na gita man·gen ia application-oniko. Ripengrang na·simang sakantikon mitela, ia video-ko niani gimin. Na·simang namnikgenchim subscribe, like, share ka·atbo angni video-ko. Na·simang maina nie dongenga. Gipinrangnaba share ka·atbo, gipinrangnaba u·iatbo, jedakode tangkarang bang·e kamaina gita man·gen, angaba aro na·simangba. Apsan dake na·simangko mol·molna namnikbea. Na·simang sakantikon mitela. Bye bye.